Te ehón añára hoiyúm de nizor koumor hotá kessú. Añárar koumor tonzim ziín asé, íine hoódde ítara bóle drone kinné. Ítarattú drone asé, drone kinné. Aññí ARSO r fuainle hotá hoiyí. Héçe yó ítara drone kinné en hoiyé. Yárbaade endila zaiyóre ARSA r fuainle hotá hoiyí, ítara yó hoódde ítarattú drone asé. Ítara drone sóke deikkíl né? Drone hoóde íin, íin, yiánttu diyum. Íinore hoóde drone. Drone íin loiyóre ki goré de? Endila húfiya target ókkol, húfiya hámela ókkol goré de. Raciyar mazé edún biman. Ruáingga duniyair mazé, mani ar 14 fissán baade uddá edún sóru samana Ruáingga zure no faribó. Aijja dinor mazé fúçai di felaiyé de, binna fúçai diyé de edún. Te edún drone fúçai di felaiyé de. Edún plane fúçai di felaiyé de, edún drone 400 or uore drone loi giyé, trak gari loiyóre zaiyóre. Ekkán trak garir mazé hodún hodún drone loi zaiyóre, héntu remote system. Yárbaade fúçai diyé. Fúçai diyóre añára enjam hótom ói giyé de. Te héndila drone íin kinte sailé online ottú kini fare, annantú fothó diyum saiyó. Íin añárar koumor bekuf, gadá, átiyar doijjé de guruf ibá, ARSA hoódde ibá. Ítara etodin fán kessú fuain eddo banai no fare, ziín black market ottú sóru saman kini fare. Bangladecór market ottú sóru samana kini fare de, héndila. Ítara héndila eddo toiyari no goré. Endila gadá duniya nanor kúlot mazé ar no táibo. Añára tonzimor manúic íin héndila gadá, héndila bekuf. Ítarare koume zedún foicá niki diyé, zedún thiañ niki diyé, thiañ híin loiyóre ítara hodún hodún samana kini faittó de íin duniya bore hoi faro né tuáñra? Hédun samana, hédun átiyar ostro kini faittó. Lúwa no kine, háiyore gú bana félaiye. Iín hoitó moddo no hoór hotá iín. Yárbaade héndila drone iín kiniyóre ítara saitó buli Mogore target gorí faittó, Mogore hámla gorí faittó. Nize de hítara de kessú banai no zane, bekuf, gadá. Hodún gesor tankiya, gesor hodún tom, ettór baltiya, ziín airconor gesor tom buli hoó inore. Aircon, aircon, ede Malaysiar mazé aircon asé de, air condition asé de, inor mazé ges bore de. Yárbaade firijor mazé ges bore. Ei iín hodún ítara fothó mari, taha, Rohingyare ítara bum banaiye goi. Bekuf ókkol, gadá ókkol tuáñra. Fuçe niki? Amotto 2017 goijjíla de torika ibá aijjó táigiyé. Duniya bodoli giyé, tuáñrattú bodola foribó. Duniyar sistem hoin loi zargói, tuáñrattú ín loi za foribó. Tuáñra aijjó gadá táigiyé goi, bekuf táigiyé goi. Hárik no zai. Tuáñrar gadá, tuáñrattú les táito buli, tuáñra borabor goru loiyóre fuanita. Hétolla tuáñra ARSA r mazé tuáñra gom gom elómdar fuain ókkol join goró. Join goríyore elómdar báiyain híndinore tobka tobka bogorai do. Endila teknik ókkol zane de, endila wiring or ham zane, endila oinno oinno sistem zane de, héndila fuain híndinore loi zaiyore ham goró. Ham gorí toiyari goró. Duniya agagura nuclear war or uggúa mani bac aiyér. Hén cómot mazé duniya agagura zottót mazé zoli zaibói, Arkanor zobin énnan cúnar dóil kimot ói zaibói, cúnar dóil dami ói zaibói. Duniyattú manúic dái dái eri beggún ikká ai zaibói. Ze zagar mazé nuclear or hámla no, zaga hínor mazé manúic ókkol ai zaibói. Aiyóre hínor mazé bosobas goríbo, hínor mazé tákibo. Nuclear hámla óde dec hínor mazé 20-50 bosór fán manúic ódde táito no sa. Ges íba golile ódde maincór bútore. Fuain cuain óile añturó, lengó, hanaó, mazuró, endila ói zagói. Hétolla buli ata hañsé no táki dure zaibói. Ar ges ín zodi ero goille enkele nuclear or, uranium or ges ín beci problem ói zaibói. Endila halot. Hétolla duniya yiánor mazé hono cóhoc no, báfi saat dói tákile. Nizor country hénnan ekkán safe zaga, Arkanor zobin hénnan. Yiánor mazé maramari ór enkele gura gara átiyar loi maramari ódde. Oinno oinno dec duniyar mazé maramari ór enkoli doñr doñr átiyar loiyóre. Te tolla hás goríyore e ziín niki ARSAr manúic asé, iínoré hoitó saidde hotá yían. Ar ARSAr maincóre hoitó saidde, onorár gurufór mazé bodmaci nogorí, dhahati nogorí, dalali nogorí, koumor loiyóre munafiki nogorí, beimani nogorí, koumor loi goddari nogoríyore gom gom fuain ókkol tuáñra héçe join goró, tuáñrár gurufóre tuáñrár strong goró. Noya eggúa guruf banaiyóre, zuron diyóre, abar strong goitté bicí thaim laibó, bicí thiañ laibó. Te tolla ziín zuron diya asé, híinor mazé faillé, añára mocora beggúnoré didde, híinor mazé join ó. Join óiyore zetuwá guruf asé, etuwá guruf beggúne eggúa óiyore onora hámla goró. Mondu Busidongoré 5000, mani, fous tákile tuáñra loi faribá, enkori ekkán hotá neillé. Tuáñra zodi loi faror enkori yían bicí kúci añára. Bicí añára, mani, proud feel goijjum. Ar zodi tuáñra no faror enkori, añárattú aforibó, añára aiccúm. Plan íin añára banaiyúm. Plan íin añára success goríyore hámla gorí deháiyum. Drone añára solai zani. Droneor master brain añára. Master. ARSA ttú ARSA mazé zedún fuain asé, íinor beggúnor master. Enkori salam gorá foribó. Enkori salam no gorón gele dhais gorí suar mara foribó. Kiyólla tuáñra no zano goru sarinna ókkol. Tuáñrattún ziín zane de fuain asé, íinoré sar dhaka foribó, sar. Zane de fuain íinoré cúnar dolar dol goríyore hefazot gorí raká foribó. Ekkán hotá hoi, duniyar mazé húfiya teknik buzé de héndilla manúic ókkol ziín asé, húfiya teknoloji buzé de héndilla ehónor thaimor mazé ítarar kimot bicí. Ítarare bicí bicí dam diyóre, bicí bicí beton diyóre hítarare raké, faliyóre raké. Ar hítara endilla endilla ham ókkolore anjam dibo de, ziínor mazé ekku bicí faida gorí fare, bicí faida óibo. Toi hás goríyore ham íin añárar koumottú yó endilla gorí gorá foribó. Ziín elómdar báiyain asé, híinoré izzot gorá foribó. Hás goríyore añárar koumor sólluk kiyólla no aiyér enkele, añárar koumor ziín niki guruf ókkolor tonzimor manúic ókkol boiccé, óre óre, íin beggún goru sarainna dailla. Nobi Sinnar ikká saibá fo, mastor Aippar ikká saibá fo. Aró oinno oinno gurufot ziín neta asé, íinoré zodi saibá fo. Hoddúror laikká manúic, hondilla manúic. Te tolla rifuzi mazé bicí top levelor báiyain ókkol asé, híinoré tuáñra support goró, híinoré modot goró. Tuáñrar gurufot mazé dawot do, loi zo, baade ítarare. Tui añárar ofisar, en hoiyóre ofisar banai do. Añárar gurufor tui uggúa bomu, añárar gurufor tui uggúa epuilla, general, military, endilla endilla nam di diyóre ítarare tokka tokka zotto bogora diba, tarar fiçottú aró 50 zon manúic supporter aibo. Yar baade training do, training diyóre ostro bana cíko, átiyar bana cíko. Yar baade cíkiyóre, e Mogore, zalem Mogore tuáñra hámla goríyore dahó. Tuáñrattún ze toiyari tuáñra ya loór, e toiyari loi muúntu aró 20 bosór foijjonto tuáñra toiyari gorí no faribá. Ham íinoré bicí short time or mazé gorí de héndilla plan tuáñrattú bana foribó. Short time or mazé tuáñrar faida tuli fare de héndilla. Tuáñra zendilla lamba dure bafa sinta gorór, thiañ dile bákka felor, thiañ dile gussa hái felor, mas hái felor. Manúic bidec zaiyóre tuáñrar beçiainde hát de, tuáñrar fuzainde hát de, endilla gorí hái no farer en hoódde. Rifuzi mazé tuáñra endilla gorí beton hór. Sorkar no bointo lodi tuáñra beton hór. Tuáñra faida faiba né no faiba? Te tolla tuáñra beton hom háiyore, beton hom loiyore, beton no loiyore, e macor thiañ loiyore añára endilla drone kiniyum edún. 100 drone kino, 200 drone kino, drone sola cíko. Yar baade zaga bo zaga zai zaiyore target goró. Maro. Mog dóggoi. Mog bagi dóggoi. Terrorist dóggoi. Drone loiyore zeilla gorí larái gorí success ói faribá, oinno tuáñra átiyar loi larái gorí hítarar loiyore athiyai no faribá. Ebba gottú drone loi hámla gorá foribó zaga zaga zaiyore. Fara fara zai zaiyore. Endilla group banai diya foribó, 10 zoinna, 10 zoinna group, 10 drone loiyore ek zagar mazé 10 manúic. Átiyar loiyore 20 zon tarar fúañti. 30 zon iyót. Ekkán zagar mazé 30 zon, 30 zon, 30 zon di Mondu agagurare dine agagura. Gudum, gudum, gudum fuçai, mari, hótom gorí diyore. Monduttú asé dinore dóri felai, mari felai. Hálomma bái diya foribó. Yar baade Busidongore dóra foribó. Busidongore dóri, Busidongore engla gorí mari azad gorá foribó. Tó goríyore onorar kamiyabi hásil goitto mone hoódde tákile, onora ziín niki báiyain ókkolore naforot gorá, naforot gorá yián felai do. ARSAr maincóttu bicí naforot asé, ARSUr maincóttu bicí naforot asé. Hás gorí naforot ín hár uggúa insánottu táke. Tuáñra naforot hínoré neelaiyóre félai do. Añárattú yó tuáñrar uore naforot. Kiyá hoilé tuáñra koumoré zulúm goijjó, ar zonor femili di tuáñra hóti goijjó. Hétolla añára tuáñrare naforot gorí. Naforot ehón goillé yó, mogor añárattú éilla uggúa thaim aibó dé zibá mazé naforot taforot bad diyóre beggún uggúa óiyore ham gorá foribó. Buzí faijjó né? Hétolla nobi sinnar guruf ore naforot gorí. Kiyólla hoilé íbaye goijjé kessú kessú hóti, bicí hóti goijjé. Hétolla nobi sinnaye bodola loibolla ARSAttún ki goijjé dé? Hóti goijjé dé, ARSAr maincóre maijjé dé. Yíano añára ki no gorí, promote no gorí. Hétolla añára warning didde, tuáñra átiyar dóijje dé guruf ókkolore. Tuáñra gom noóile, abar tuáñrare maribólla areggúa guruf añí Rofike banaiyóre tuáñrare dahái. Añí tuáñrare warning didde, warning. Gom noór hoilé, añí nize átiyar guruf banaiyóre, nize añí kúfiya héndilla technical point toiyar goríyóre, refugee campor mazé tuáñra tin gurufór maincóre, sairi gurufór maincóre tuwai tuwaiyóre mari mariyóre daháiyum. Yían monot rakíyo. Átiyar guruf banaite honó befar edde no añárattú. Átiyar loiyóre tuáñrare daháite honó befar edde no. Tuáñra zen dahait mahait loiyóre átiyar guruf banaiyó, añára tuáñrare maribólla elómdar gom gom top levelor fuain loiyóre Arkan Rohingya Intelligence Agency banaiyum dé, añí banaiyum dé. Ki banaiyum dé? Arkan Rohingya Intelligence Agency, Secret Intelligence Agency banaiyum dé. Tuáñrare héndilla goríyóre banai daháiyum. Banaiyóre héndilla gorí tuáñrare cúni cúniyóre mari daháiyum. Tuáñrar hásilot zodi gom noór hoilé, tuáñra gom ói zagói. Eddúr last warning, edde first warning tuáñrare dilam. Assalamu alaikum.